Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage. Kumm her, Waldi, jetzt kriegst du ach e Belohnung. Was machst dann du do? Ah, ich geb em Waldi was zum Saufe. Ah, du Dollbohrer, du kannst dem Hund doch keen Dornfelder gewwe. Doch, den trinkt er gern. Spätburgunder un Sankt Laurent will er gar net. Do kriegt er immer Sodbrenne. Ah, der Keter werd doch vollgsoffe wie en Strump. Blödsinn, des is er gewähnt. Willi, ewe is dein Hund umgfalle. Was? Dass der immer so schnell saufe muss? Des hot er bestimmt von dir. Des kannscht awwer laut sage. Des hot er bestimmt von dir. So viel Alkohol kann doch für en Hund net gsund sei. Babbel doch net. Was mir gut tut, tut em Hund aa gut. Un umgekehrt bestimmt ach. Ah, natürlich. Willst mer jetzt verzähle, dass du ach Hundefutter ischt? Jeden Freitag. Was? Un des schmeckt? Oh, du muscht halt schun e bissel nochwerze. Dann pass awwer uff, du Hohlkopp, dass du net irgendwann zum Hund mutierscht. Ich glaab, des hot schun agfange. Ich heb nämlich schun s Bää beim Pinkle. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage.